Zovilela misotisoty amy terrain ty efa hetsika diabla sambomenda tsy matahotrandra ratsy première ronde amizay tsika zao ty hitatsika ato sport bekaka ya raha niany maventy fezegny ay mira bolongany kakazo kay deuxième roue de tsika araiky mivavaka araiky miongana ino raha andalo eto niany maro raha hita e, que me vava, areke miongana.